Welcome to English and Haitian course by Jude Angus. Bienvenue dans cours anglais ak Ayisyen de Jude Angus. The words in Haitian will be in red. Mot en Haitien yap en rouge. The words in English will be in blue. Mot en anglais ap en bleu. The synonyms will be in yellow. Synonyme yo ap en jaune. Today we are going to learn about Haitian words, and they are play, put, run, say, and see. Jodia, nous pourrons apprendre mot en anglais qui c'est jouer, mettre, courir, dire, garder. The first word that we are going to learn is play. Play means jouer in Haitian. Jouer. Synonyms are rancer, amuser, amuser. Mon ap commencé jodi a la, c'est jouer. Jouer en anglais, c'est play. Play. Synonyme, yo c'est act. Act. Do. Do. Entertainment. Entertainment. Leisure. Leisure. The next word is put. Put in Haitian is mette. Mette. Synonyms are placer. Placer. Arranger. Arranger. Quitter. Quitter. Prochain mot c'est mette. Mette veut dire en anglais put. Put. Synonyme c'est place. Place. Set. Set. Live. Live. The following word is run. Run in Haitian is courir. Courir. Synonyms are presser. Presser. Avancer. Avancer. Kounya moi c'est courir. Courir en anglais c'est run. Run. Synonyme yo c'est rush. Rush. Speed. Speed. Move. Move. Route. Route. The next word is say. Say in Haitian is dit. Dit. Synonyms are parler. Parler. Rajouter. Rajouter. Prochain mot c'est dit. Dit qui veut dire say. En anglais, say. Synonyme c'est speak. Speak. Indicate.
Indicate. Repeat. Repeat. Influence. Influence. The last word is see. See means garder in Haitian. Garder. The synonyms are ouais. Ouais. Remarquer. Remarquer. Dernier mot pour aujourd'hui, c'est garder. Garder veut dire en anglais si. Si. Synonyme yo c'est notice. Notice. Understand. Understand. Discover. Discover. Predict. Predict. Please subscribe and like this video. Tant pis, abonnez. Et puis, bah nous on like.